wollte zu Beginn einfach ein bisschen meine Geschichte erzählen, warum wir hier in Polen sind mit der Chciałam jeszcze Versöhnungskonferenz. krótko opowiedzieć tą historię tego, dlaczego dzisiaj tu jesteśmy, dlaczego jesteśmy w Polsce. So, wir haben hier schon 2 Märsche des Lebens durchgeführt. Przeprowadziliśmy tutaj już 2 marsze życia. Einer 2012, einen Jeden w 2015. 2012 roku i drugi w 2015. Aber das ist schon ungewöhnlich, weil ich hatte mir nie vorgestellt, in Polen Versöhnungskonferenzen durchzuführen. I powiem wam, że nigdy nie myślałam, że będę kiedyś przeprowadzał czy brał udział w konferencjach pojednania w Polsce. Und bevor ich euch die Geschichte erzähle, wie es dazu gekommen ist, I zanim opowiem wam, jak do tego doszło, möchte ich auch noch ein Wort lesen aus Kolosser, chciałbym przeczytać jeszcze krótkie słowo z listu do Kolosan. weil, wie Bruder Marius schon gesagt hat, Jesus ist das Zentrum aller Versöhnung. Bo jak już powiedział ojciec Mariusz, Jezus jest centrum pojednania zawsze. Das steht in Kolosser 1, Vers 19 I to bis jest w liście 20. do Kolosan 1 do 19. 1, 19 und 20. Aha, pierwszy rozdział 19, wersety 19 i 20. Denn es hat Gott wohlgefallen, dass in ihm alle Fülle wohnen soll. Ponieważ upodobał sobie Bóg, żeby w nim zamieszkała cała pełnia boskości Und er durch ihn alles mit sich versöhnte. i żeby przez niego wszystko, co jest na ziemi i na niebie, pojednało się z nim dzięki przywróceniu pokoju przez krew krzyża jego. Es sei auf Erden oder im Himmel, Na niebie i na ziemi. indem er Frieden machte durch sein Blut am I Kreuz. was, którzy niegdyś byliście mu obcymi i wrogo usposobionymi, a uczynki wasze były złe, teraz pojednał w jego ziemskim ciele przez śmierć. Das heißt, alle Fülle, alle Segen empfangen wir Tak więc wszelką pełnię możemy otrzymać przez to. durch die Versöhnung in Jesus Christus. Przez pojednanie w Jezusie Chrystusie. Und zwar durch diese Versöhnung, die durch Jesus schon geschaffen worden ist. Czyli to pojednanie, którego dokonał już Jezus. Und das Ergebnis dieser Versöhnung ist immer Frieden. I wynikiem tego pojednania jest zawsze pokój. Und zwar der allumfassende Shalom, der Frieden, der höher ist als alle I Vernunft. to jest ten pokój, który wszystko obejmuje, który jest kompletny, pełny, szalom, który jest większy niż wszelki rozum. Und diese Versöhnung empfangen wir durch Vergebung. Ein wunderbares Wort. I to pojednanie przyjmujemy przez przebaczenie. To jest wspaniałe słowo. Aber leider ist es so, dass wir oft Dinge in uns herumtragen, die dieses Wort erstmal durchkreuzen und erstmal wie, dass man das nicht greifen kann. Ale niestety jest w nas tak wiele rzeczy, które na początku jakby nie są w stanie sobie poradzić z tym słowem, nie są w stanie się z nim zmierzyć. So, zwar im Jahr 2012, glaube ich, war es, I to było chyba w roku 2012, als wydaje wir in mi się. Israel waren und wir trafen einen polnischen Pastor. Czy pod koniec roku 2011 byliśmy w Izraelu i tam spotkaliśmy pewnego polskiego pastora. Und er hörte von den Märschen des Lebens, die wir veranstalteten. I on usłyszał o marszach życia, które organizowaliśmy już w innych krajach. Und er sagte, ihr müsst unbedingt nach Polen kommen. Bitte führt einen Marsch des Lebens in Polen I on durch. powiedział, musicie przyjechać do Polski, proszę, przyjedźcie i przeprowadźcie też na taki podobny marsz w Polsce. Und ich musste ganz ehrlich gestehen, in mir war ein großes Nein, das mache ich nicht. I ja muszę wam bardzo szczerze przed wami to przyznać, ale we mnie było takie pierwsze wrażenie, nie, tego nie zrobię. Ich hatte zu Charlotte gesagt, wir werden überall hingehen, Marsch des Lebens, aber Polen, das ist mir einfach zu schwierig. Ja powiedziałam do mojej żony Charlotte, my pojedziemy wszędzie, będziemy organizować marsze życia wszędzie, ale nie wiem, z Polską nie wiem, czy to jest chyba dla mnie za trudne. Aber dieser freundliche Pastor, der sagte, ihr müsst nach Polen. Ale ten przyjazny, miły pastor powiedział, musicie przyjechać do Polski. Und ich fing mich damit auseinanderzusetzen, sagen, was ist das eigentlich in mir? I postanowiłam się zmierzyć z tym, co we mnie się buntowało i chciałam zbadać, czym jest to uczucie we mnie, czym jest we mnie ten opór, skąd bierze się we mnie takie negatywne Warum ist das so eine nastawienie, innere Abwehr in mir? dlaczego jest we mnie ten opór. Und ich fing an, mich damit zu I beschäftigen. zaczęłam się zajmować tą Das historią. muss irgendwie mit unserer Geschichte und Prägung
I zusammenhängen. zdałam sobie sprawę, że to musi mieć coś do czynienia z tym, w jaki sposób zostaliśmy wychowani, z tym, jaka była nasza historia. Und mir fiel nichts Besseres ein, als mir einen Film anzuschauen. I nie miałam pojęcia od czego zacząć, więc pomyślałam, może obejrzę po prostu dokładnie jakiś film na ten temat. Und ihr kennt ihn sicher, der Film, der heißt Karol, ein Mann, der Papst wurde. I na pewno znacie ten film pod tytułem Karol, człowiek, który został papieżem. Und das war mein erster Kontakt zu Krakau. I to był właściwie mój pierwszy moment, w którym zetknąłem się tak blisko z Krakowem. Und ich sah diesen Film Obejrzałam ten film und ich sah die Schuld der Deutschen, wie sie nach Polen eingewandert i wurden. widziałam winę Niemców, jak zaatakowali Polskę. Und ich entdeckte, wie mein Kopf voller Geschichtslügen war. I ja odkryłem, że moja głowa, moje myśli są pełne kłamstw historycznych. Ich hatte mich mit der Schuld der Deutschen gegenüber Juden auseinandergesetzt, Ja już wiele wiedziałam o winie Niemców wobec Żydów, Schuld der Deutschen in der Ukraine o winie Niemców wobec Ukrainy, und auch in Weißrussland. także Białorusi. Aber Polen, das war wie hinter einem Nebel versteckt. Ale Polska była wciąż wręcz jakby ukryta za jakąś mgłą. Und ich sah diesen Film und in mir passierte etwas. Ja oglądałam ten film i coś we mnie się stało. In mir entstand eine große Sehnsucht zu entdecken, woher diese Negativhaltung gekommen ist. Mianowicie powstało we mnie takie pragnienie, żeby odkryć, skąd bierze się to negatywne nastawienie Und we sagte, mnie. wir als Deutsche haben ein inneres Problem. Wir haben etwas, was die Realität ist, gegenüber Polen noch nicht wahrgenommen. I ja zdałam sobie sprawę, że my jako Niemcy mamy problem, bo nie rozumiemy jeszcze tego, co tutaj się tak naprawdę wydarzyło. Wir entschieden uns dann, nach diesem Marsch des Lebens durchzuführen. Potem zdecydowaliśmy się przeprowadzić ten Marsz Życia. Und ich erinnere mich an eine Veranstaltung in unserer Gemeinde. I pamiętam jeszcze, że mieliśmy takie spotkanie w naszym kościele. Und ich muss dir sagen, unsere Gemeinde ist bekannt für Versöhnung und Ja muszę wam für powiedzieć, Buße und stellvertretende nasz Buße. kościół już jest znany z pokuty, z pojednania, z pokuty wstawienniczej. Und ich erzählte ihnen, was mich innerlich bewegte und von diesen inneren negativen Haltungen. I opowiedziałem mojemu kościołowi o tym, mojej wspólnocie, o tym, co we mnie było, jakie miałam negatywne uczucia, jakie negatywne nastawienie. Und ich sagte ihnen, wir können keinen Marsch des Lebens in Polen durchführen, wenn wir nicht Buße tun über alle Negativhaltungen, die in uns I sind. powiedziałam do nich, nie możemy przeprowadzić żadnego marszu życia w Polsce, jeżeli będą w nas nadal takie postawy, jeżeli będziemy to dalej czuć w sobie, to co ja odczuwałam i być może też wy. Und ich habe gedacht, bevor ich viel lehre darüber, guckt euch auch den Film an, Karol, das ist eine gute Idee. I także zaproponowałam im, zanim będę o czymś mówił, będę wam o czymś opowiadał, obejrzyjcie też ten film, Karol, człowiek, który został papieżem. Und in einer Veranstaltung sagte ich, bitte kommt alle nach vorne, die ihr entdeckt, dass ihr negative Haltungen in euch habt. I potem na naszym wspólnym spotkaniu powiedziałam, wszyscy, którzy czujecie, że macie też w sobie te negatywne odczucia, wyjdźcie proszę do przodu. Und es passiert was ganz I Erstaunliches. stało się coś zdumiewającego, Denn es kam fast 80-90% der Gemeinde bo kam prawie nach vorne. 80-90% kościoła wyszło do przodu, Weinen, Tränen in den Augen. płacząc. Und gleichzeitig waren es, die meisten von ihnen, das waren Leute, die noch nie in Polen gewesen I co waren. ciekawe, większość z nich jeszcze nigdy nie była w Polsce. Viele von ihnen, das waren Teenager Wielu und z nich Kinder. to byli ludzie w młodym wieku. Und ich fragte mich, woher kommt das, dass sie alle diese Negativhaltungen in sich I tragen? ja zadawałam sobie pytanie, skąd bierze się to negatywne nastawienie w nich? Und ich entdeckte, dass es etwas ist, was sie von ihren Eltern, Großeltern irgendwo ganz tief in sich hatten. I ja odkryłam, że jest to coś, co oni już w sobie noszą, coś w głębi w swoim sercu i to przejęli już od swoich rodziców, swoich dziadków. Und ich kann euch sagen, da gab es eine richtige Buße. I muszę wam powiedzieć, to co później nastąpiło, to był Leute czas gingen nach wielkiej vorne, pokuty. baten Jesus um Vergebung. Ludzie wychodzili do przodu, prosili o przebaczenie. Und das war die Grundlage von unserem ersten Marsch I des to Lebens. była podstawa tego pierwszego Marszu Życia w Polsce. Seitdem hat der Herr unsere Herzen mit unseren polnischen Freunden ganz eng zusammengebunden. I od tego czasu Bóg bardzo blisko złączył nasze serca z sercami naszych polskich przyjaciół. Und ich erzähle diese Geschichte, weil diese Geschichte etwas mit
ganz persönlich mit unserer Stadt zu tun hat. Ale opowiadam tą historię, ponieważ ona ma bardzo bliski związek z tym, co wydarzyło się w naszym mieście. Und überall, wo ich bin, dann erzähle ich zu Beginn diese Geschichte, damit man die Geschichte unserer Versöhnung. I wszędzie, gdzie jestem, opowiadam też historię naszego miasta, aby lepiej zrozumieć historię naszego pojednania. So, ich bin zusammen mit meiner Frau 1982 nach Tübingen gekommen, das liegt bei Stuttgart. W 1982 roku przyjechałem z moją żoną Charlotte do miasta Tübingen, które znajduje się w okolicy Stuttgartu. Ich studierte dort evangelische Theologie, Studiowałam tam ewangelicką teologię, meine Frau Geschichte. moja żona historię. Und Tübingen ist eine wunderschöne Stadt I Tübingen to przepiękne miasteczko. und es ist eine Universitätsstadt. Jest to miasto uniwersyteckie. So, und jeder, der da hinkommt in diese Stadt, der wird es genießen, dort zu sein. I każdy bardzo lubi, turyści uwielbiają to miasto, Wobei ich sagen muss, dass ich Krakau noch schöner finde. ale ja uważam, że Kraków jest jeszcze ładniejszy. Also wir sind gestern durch Krakau gelaufen, das war herrlich. Wczoraj byliśmy na spacerze, no było po prostu Und niesamowicie. speziell das Wetter, das gestern da war. I też była naprawdę piękna pogoda. Aber wenn man durch Tübingen geht, hat man so ein bisschen ähnliches Gefühl. Gdy spacerujesz po Tübingen, to możesz poczuć się też podobnie. To też jest miasto Das studenckie. ist ein schöner Fluss, Jest bardzo ładna rzeka, eine herrlich alte Universität. stary uniwersytet. Aber was man nicht weiß, ist, dass in diesen 1400 Jahre der Geschichte es nur 100 Jahre jüdisches Leben gab. Ale niewielu ludzi wie o tym, że w czasie historii miasto ma już 1400 lat, Żydzi mogli się w nim osiedlać tylko przez 120 lat. Die Geschichte Tübingens ist eine Geschichte von Judenhass und Antisemitismus. Historia miasta Tübingen to historia nienawiści wobec Żydów i historia antysemityzmu. Es gab ein jüdisches Viertel, das wurde zerstört. Żydowska dzielnica została zniszczona. Und dann wurde die Universität gegründet Potem założony został uniwersytet durch einen erklärten Antisemit, przez człowieka, który był zadeklarowanym antysemitą, der gleichzeitig die Juden für 400 Jahre aus der Region vertrieb. który także przepędził Żydów z całego regionu na 400 lat. Und 1933 galt die Universität als erste, als judenfrei. I w 1933 roku był to pierwszy uniwersytet, który był wolny od Żydów, tak jak Und so to wurde wtedy es się to zur nazywało. intellektuellen Schmiede für Nazi-Verbrecher. I w ten sposób miasto stało się ideologiczną kuźnią zbrodni nazistowskich. 300 führende Verbrecher der SS-Einsatzgruppen wurden dort ausgebildet. 300 wiodących, czy 300 oficerów, którzy kierowali grupami Einsatzgruppen, pochodziło z Tübingen, nawet waren studentami na uniwersytecie. Sie waren verantwortlich für den Tod von ungefähr 700.000 Juden. Oni byli odpowiedzialni za śmierć około 700 000 Żydów, gdyby to wszystko policzyć. Führende Verbrecher und Nazi-Verbrecher wurden von dort aus nach Polen gebracht, wurden nach Polen gebracht. Wielu zbrodniarzy nazistowskich pochodziło z Tübingen, zbrodniarzy, którzy tutaj byli w czasie wojny w Polsce. So, bis 2004 gab es noch Symbole des Nationalsozialismus in Tübingen. I aż do 2004 roku widoczne były jeszcze symbole z tego czasu, z narodowego socjalizmu w Tübingen. Und das heißt, über dieser Stadt war seit der Nachkriegszeit ist wie eine Decke des Schweigens. Das heißt, über die Schuld wurde nicht gesprochen. I czas powojenny był pod znakiem takiej zasłony milczenia. Nie mówiło się o tym, co wydarzyło się w czasie wojny. Erst in den 80er, 90er Jahren fing man an, langsam über die Geschichte der Universitäten der Stadt zu Dopiero w 80., 90. latach zaczęto powoli mówić o przeszłości uniwersytetu. Aber das eine, das waren die Nazi-Verbrecher, aber das andere, das war die große schweigende Mehrheit, die nicht darüber gesprochen hat. Ale nie tylko milczano o przestępstwach dokonanych przez takich już znanych zbrodniarzy, ale nie mówiono się także o tym, jaka była rola w nazizmie, rola milczącej większości. Weil der Holocaust konnte das eine durch die aktiven Täter geschehen, aber das andere eben durch die große schweigende Mehrheit, die Bo mitgelaufen Holokaust mógł mieć miejsce przez to, że tak wielu ludzi było aktywnych, ale także to, co umożliwiło Holokaust, to było milczenie większości. sind. So, das war also die Geschichte unserer Stadt. I to była historia naszego Wir miasta. fingen an, in dieser Geschichte zu beten. I zaczęliśmy się modlić. Gemeinde entstand. Nasz kościół też powstał
w 80 latach. Und wir kamen an irgendeinen Punkt der Verzweiflung, wo wir 40 Tage gefastet und gebetet haben. I byliśmy w takim miejscu zwątpienia, kiedy tak naprawdę że nic się nie zmieniało w naszym kościele i modliliśmy się przez 40 dni i pościliśmy. So, und als jemand, der in der Nachkriegszeit Deutschlands geboren worden ist, bin ich groß geworden, damit die Geschichte aufzuarbeiten. I ja także urodziłem się po wojnie w Niemczech i byłem zainteresowany tym, żeby odkryć przeszłość i przepracować tą historię. So fingen wir an zu beten und dann war es in einem Punkt des Gebetes, wo wir eine einschneidende Erfahrung gemacht haben. I zaczęliśmy się modlić i w pewnym momencie w czasie tej modlitwy doświadczyliśmy czegoś bardzo wyjątkowego. So ein Reden Gottes, das sehr, sehr innerlich stark war. Und das war so, tut nicht Buße über die Sünden der Väter, sondern da ist etwas von den Vätern in euch. I Bóg powiedział do nas bardzo wyraźnie, do dziś to pamiętam, On powiedział, nie pokutujcie za to, co robili wasi ojcowie, bo jest coś, co jest wciąż w was. Und sagten, Herr, was ist das in uns? I ja pytałem Pana, Panie, co to jest? Co jest w nas? Das Powiedz. ist die gleiche und ähnliche Schuld wie die eurer Vorfahren zur Zeit des Nationalsozialismus. I Pan powiedział, to jest podobna wina do tej, którą, do winy waszych przodków w narodowym socjalizmie. Herr, was ist das für eine Schuld? I my pytaliśmy, Panie, co to jest za wina? Er sagte, das Schweigen eurer Väter ist in euch. A Pan powiedział, to milczenie waszych ojców jest też w was. So eure Väter und Großväter geschwiegen haben zu Deportation und Schuld gegenüber jüdischem Leben, Tak jak wasi ojcowie, wasi dziadkowie milczeli, gdy Żydzi byli deportowani. wie sie geschwiegen haben gegenüber ihrer Schuld gegenüber Polen, Tak jak milczeli o swojej winie wobec Polski, wobec Polaków. wie sie geschwiegen haben gegenüber dem Genozid, der in Polen stattgefunden Tak jak hat, milczeli o ludobójstwie, które miało miejsce w Polsce. wie sie geschwiegen haben zu polnischen Dörfern, die zerstört worden Tak sind, jak milczeli o polskich wioskach, które były zrównane z ziemią w czasie wojny. wie sie geschwiegen haben zu Zwangsarbeit, Tak jak milczeli o pracy przymusowej. so ist dieses Schweigen ist immer noch in euch. To samo milczenie jest wciąż w was. Ihr lebt so, als ob nichts geschehen ist, Żyjecie tak, jakby nic się nie wydarzyło. aber da ist eine Verantwortung, die tragt ihr immer noch in euch. Ale wynosicie wciąż w sobie odpowiedzialność. Und das war mit gemeint, das Schweigen der Väter lebt in euch. I o tym mówił Bóg, mówiąc, że milczenie ojców jest wciąż Wir w was. kennen das Wort aus dem Psalm Davids, als ich es verschweigen wollte, verschmachteten meine Gebeine. Znacie na pewno to słowo z Psalmu 32, gdzie Dawid mówi, gdy milczałem, schły moje kości. Und wir fingen an, Buße darüber zu tun in einer sehr tiefen Art und I Weise. zaczęliśmy pokutować w taki bardzo głęboki sposób. Verstehst du, Buße kann sein, dass man einfach mit einem Lippen etwas ausspricht. Bo pokuta może być formą wypowiedzenia czegoś, Und die Herzen sind da nicht betroffen und nicht erschüttert. ale serca wciąż mogą pozostać nieporuszone. Aber da war eine Betroffenheit und aus dieser Betroffenheit fingen wir an, einfach Versöhnung zu suchen. Ale w tamtym czasie byliśmy tak bardzo poruszeni i właśnie z tego złamania, z tej postawy zaczęliśmy szukać Pana na nowo. Und als das passierte, da war es, als ob ein Vorhang beiseite geschoben I wurde. nagle było tak, jakby jakaś zasłona została przesunięta, zerwana. Weißt du, ich komme aus einem Land, in den ersten 20, 30 Jahren die Generation des Krieges nicht über ihre Schuld gesprochen haben. Bo wiesz, jestem z kraju, w którym przez 20-30 pierwszych lat po wojnie nie mówiono nic o tym, co się wydarzyło. Die kamen aus dem Zweiten Weltkrieg zurück, Żołnierze wrócili z II wojny światowej, waren aktiv oder passiv zu Tätern geworden byli sprawcami, czy to w sposób aktywny, czy poprzez swoją bierność. und sie verdrängten das, was sie getan oder gesehen hatten. I starali się odsunąć od siebie wszystko to, co wydarzyło się w czasie wojny. Und in den 20, 30 Jahren wurde nicht drüber gesprochen. I przez 20-30 lat nic o tym nie mówiono. In den deutschen Familien kam der Holocaust nicht vor. I w rodzinach niemieckich nie mówiono o In Holokauście. deutschen Familien kam der Tod von 6 Millionen Polen nicht vor. Nie mówiono o tym, że zginęło 6 milionów polskich obywateli, w Und tym das war das Schweigen 3 miliony polskich Żydów. I to über było einer ganzen milczenie, Generation. które było w całym pokoleniu. Und auf einmal war wie ein Vorhang beiseite geschoben. I tak nagle było tak, jakby ktoś odsunął jakąś zasłonę. Die Väter, Großväter fingen an zu erzählen. Ojcowie i dziadkowie zaczęli opowiadać. Der eine Großvater erzählte, wie er
im Umfeld eines Konzentrationslagers gelebt hatte. Nagle jakiś jeden z przodków opowiedział o tym, dziadek pewnej osoby opowiedział, że żył w okolicy obozu koncentracyjnego. Und wie er das Konzentrationslager unterstützt hat. I opowiadał o tym, jak wspierał też ten obóz. Ein anderer war bei der SS gewesen. Inna osoba mówi, że była w SS. Der andere war bei Massenerschießungen I dabei ktoś gewesen. inny przyznał się do tego, że był częścią masowych rozstrzeliwań. Und ein dritter erzählte, wie er in Polen in verschiedenen Dörfern war, bis in Warschau. I inna osoba opowiadała o tym, że była w czasie wojny w Polsce. Und niemand konnte sich seine Hände waschen, sondern jeder war in irgendeiner Art und Weise verstrickt und I beteiligt. nikt nie mógł tak naprawdę umyć swoich rąk, ale każdy w jakiś sposób był w to wplątany. Und die Kinder und Enkel, I dzieci, i wnuki sie waren erschüttert und betroffen były darüber. wstrząśnięte, były dotknięte. Da war der liebe Großvater, Tutaj był ten miły dziadek, da war der schweigende Vater. milczący ojciec. Und sie merkten, das hatte etwas mit uns zu tun. I ludzie zaczęli zauważać, że to ma coś z nimi do czynienia, że to ich bardzo dotyczy. Wir müssen über die Geschichten unserer Familien sprechen. Musimy mówić o historiach naszych rodzin. Und wenn die Väter und Großväter nie um Vergebung gebeten haben, I gdy nigdy, wenn die Väter und Großväter gdy nie um dziadkowie Vergebung i gebeten ojcowie nigdy nie prosili o przebaczenie, dann müssen wir Versöhnung suchen als Kinder und wtedy Enkel. my, jako dzieci, jako wnuki, musimy szukać pojednania. Wir müssen das Schweigen unserer Väter und Großväter brechen. Musimy zerwać milczenie naszych ojców i naszych Und dziadków. so gingen sie hin und taten Buße und baten um Vergebung. I wielu ludzi zaczęło pokutować, ale też udawać się do miejsc, w których byli ich przodkowie i tam prosić o przebaczenie. Und gesagt, wir suchen die Worte, die unsere Väter und Großväter nie gefunden I haben. mówiliśmy zawsze, chcemy wypowiedzieć te słowa, których nigdy nie wypowiedzieli nasi przodkowie. Dieser Geist der Buße und der Versöhnung, der ging über Jahre. I ten duch pojednania i pokuty był wśród nas i jest od lat już. Jedes Mal, wenn uns der Marsch des Lebens in ein anderes Land führte, Gdy Pan prowadził nas z marszem życia do jakiegoś nowego kraju, das war zuerst in die Ukraine. najpierw to było na Ukrainie, Und überall erzählten auf einmal die Väter und Großväter, wie sie in der Ukraine gewesen waren. wtedy zawsze równolegle do tego momentu, w którym udawaliśmy się do jakiegoś kraju, dziadkowie zaczynali opowiadać, czy ludzie odkrywali historię swoich rodzin. Wo es einen unbekannten, so sagt man das heute, Holocaust stattgefunden hat, wo Schuss für Schuss die Menschen umgebracht wurden. Wo die Menschen Schuss für Schuss umgebracht wurden. Dowiadywaliśmy się o winie dziadków, którzy zabijali wielu ludzi. Und die Kinder waren betroffen oder erschüttert darüber und sagten, wir müssen darüber sprechen und Versöhnung suchen. I wiele osób było naprawdę wstrząśniętych tym, co się wydarzyło i mówiło o tym, że chcą szukać pojednania. Oder ob das Lettland war. Tak było też na Łotwie. Und da gingen wir und in jedem Land kam eine Buße über die Gemeinde. W każdym kraju, w którym byliśmy, każdy marsz życia był poprzedzony czasem pokuty. Und es war nicht eine Buße aus Scham, I to nie była taka pokuta, która brała się z poczucia winy, wstydu. sondern es war eine Buße aus einer ganz tiefen Betroffenheit, also einer Erschütterung über die Schuld. To była pokuta, która brała się z takiego wielkiego dotknięcia tym, co się wydarzyło, z osobistego dotknięcia. Weißt du, Versöhnung und Wahrheit hängt immer zusammen. Bo wiesz, pojednanie i prawda są bardzo ze sobą połączone. Und da heraus entstand die Marsch des I tak Lebensbewegung. powstał ruch Marszu Życia. Die Marsch des Lebensbewegung, wo wir auf die Straße gegangen sind. Ich werde davon noch mehr erzählen. Ruch, w którym wychodziliśmy na ulicę i o tym będę też więcej opowiadał. Und inzwischen ist die Marsch des Lebensbewegung in ungefähr 350 Städten unterwegs Teraz gewesen. marsz jest już był już w około 350 miastach. Der Herr öffnet Herzen von Städte und Nationen, I Pan otwiera serca miast i narodów. weil durch diese Versöhnung, durch diese Zerbrochenheit kommen Herzen zusammen. I przez tą pokutę, przez tą osobistą pokutę łączą się serca. Für mich ist ein großes Vorrecht, darüber mehr zu erzählen im Laufe des Tages. Dla mnie będzie to wielkim przywilejem, żeby opowiedzieć o tym więcej w czasie dnia. Und ich glaube, es gibt bestimmte Schritte, die man gemeinsam gehen kann. I ja wierzę, że są pewne kroki, które możemy przejść razem. Weil ich habe entdeckt, dass das, was wir in unserer Stadt und mit unserer Gemeinde erlebt haben, Bo odkryłem, że to, co przeżyliśmy w naszym mieście, z naszym kościołem, ich habe entdeckt, dass es in jedem Land, in jeder odkryłem, Nation, że to w überall każdym kraju, w każdym narodzie zur Versöhnung und zur offenen Herzen. prowadzi do pojednania i do połączenia serc.
Ja, und diese Geschichte der Versöhnung hat in Krakau I angefangen ta historia pojednania zaczęła się w Krakowie. mit einem Film. Przez to, że oglądaliśmy ten film. Und so bin ich froh, wieder in Krakau zu sein. Bardzo się cieszę, że znowu mogę być w Krakowie. Und so möchte ich jetzt mich bedanken. Das I war die teraz chciałabym Einführung. bardzo podziękować. To był właśnie Wir ten werden nachher wstęp. noch kurz Później das jeszcze Clip będę zeigen. coś opowiedzieć i pokażemy wam też pewien film. Und nochmal danke, dass wir hier Jeszcze sein raz können. bardzo dziękuję, że mogę tutaj być.